Hoi anō rā, kua waimarie tātou ināianei i te upoko o ngā kaiwhakawā i Te Matatini, i a Paraone Gloyne, e hono mai nei ki tā tātou wānanga i te rā nei. Paraone, taku hoa, piripono, taku rangatira, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kei te hoa, tēnā koe, otirā e te iwi, tēnā rā koutou katoa. Tuatahi e hoa, o whakaaro ki te taumata, te kounga rānei o ngā kapa i tēnei tau. Kua piki ki ō whakaaro? Kua piki e hoa, Me taku mihi ki tērā, inā hoki i ēnei tau e tamō ana tātou nā te urutā, nō reira e mihi ana au ki ngā kapa i i huri ki te whāngai i te mauri kia oho taua mauri rā i roto i a rātou. Taku rongo he uaua ki ētahi, engari kua kitea tērā whakatinanatanga i te papa haka o te motu. Nō reira, āe kua piki te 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 kounga, me kī, kounga tonu engari kua koke, nē, koirā te kōrero. I kounga rawa atu te maha o ngā rōpū. Engari, e hoa, i rerekē te tū a ētahi kapa i tēnei tau, i kawea hoki ētahi kaupapa rerekē ki te atamira, ko te nipinipi takataka, ko te mate wareware, ko te aha atu, ko te aha atu, ko te whare wānanga ai. He āhuatanga ēnei i whakamātautau, i whakangāueue rānei i ngā whakaaro ūtoka o ngā kaiwhakawā? Me tīmata ki te tito, nē, e tō ai te kapa me pai ngā kaupapa, nē? Ā, ana, ki a au, koirā tētahi wehenga nui i waenganui i ngā kapa katoa, i ngā kapa ka eke i tēnā o te kapa haka, ā, ngā kapa kāri i te pērā rawa te kaha, nē, i te mea kei reira, kei ngā titonga, kei ngā kaupapa, te matū o ngā mahi. Nō reira, e mihi ana au, ka mutu, e hoa, te nipinipi, nipinipi takataka, kāre e kaupapa, kāre e taea e, e Kīngi. Mōhio koe ki a ia. E, ka mutu, e whakatauira ana ia i te, i te kerewa, otirā i te ahurea o te, o te kaitito, mai anō i ō tātou mātua tūpuna tērā āhuatanga. Nō reira, e mihi ana au, e tupu tonu ana tērā ahurea, ka mutu e ahu ana i tērā ahurea. Nā, kua kōrero koe mō Kīngi, he mātanga reo a Kīngi. Me kōrero tāua mō te kounga o te reo, whānui nei, puta noa i ngā rōpū katoa. Ki ō whakaaro, kua whanake te kounga o te reo i waenganui i ngā kapa o Te Matatini 2023? Tino e hoa, mai te wā i uru ai te kairangi ki te whiringa mātāmua kua piki ake te kounga. Inā hoki e nui te whakaarotia o te reo kei te pīrangi ngā kapa kia eke. I tēnei tau, ko tā ngā kaiwhakaro, ngā kaiwhakawā reo nei i rongo ai, i whakarongo ai ko te poi. Nō reira i te whakarongo rātou ki te rere o te reo i roto i te poi. Nō reira e mihi ana au ki te aho o te reo i roto i ngā, i ngā titonga. Ā, ā, ki ētahi o ngā āhuatanga rerekē kei te kōrerotia a angitū. Ahau nei e kōrero ana mō Muriwai, ā, mō Muriwai, mō Muriwhenua. I whakamātautau rātou i, i ētahi āhuatanga hou, ko te mōteatea tētahi, ko ngā tūnekeneke i runga i te papa haka, ā, he āhuatanga hou tērā te kite i te kapa e nekeneke ana i te mōteatea. Nō reira, e mihi ana au ki ngā āhuatanga rerekē i kite ai. Hoi anō, ko te pātai ki a tātou, kei whea ā tātou tikanga, ā, kei whea te, ā, te taiapa, ā, me tautau i taua taiapa i ētahi wā, ā, kei whea te kēti, me noho tonu rānei ki roto. Koira te pātai ki a tātou. Rawe, Paraone, rawe rawa atu. Heoi, e, e rua tau, e rua tau kei mua i a tātou hei wānanga mā tātou i ēnā pātai āu, ā, arā, hei mua atu i te, te tūnga anō o Te Matatini nei ki roto o Aotea waka. E mihi ana ki a koe, Paraone, i ō mahi nui, e hoa, i ō mahi nui, I tū ai tēnei kaupapa, i angitū ai tēnei kaupapa, ko koe hoki i te tiaki, i te manaaki i ngā kaiwhakawā, i te ārahi hoki i a rātou. Paraone Gloyne, me pēhea rā? E mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe e te rangatira. Tēnā koe.